Ka ri Russia toh kawi na ki ri kawa khlan bor, kawa boon chipai, wei toh leh kawa boon tiar yaleh thma bha. Kamwa da yoo phi ha kani ka video da ki khmat yong phi, nadooh wa sdang ka Russia wow hiar thma ha Ukraine da pynyoo bor, wei da pynemkaam ko ya ki chipai wa ki tiar leh thma yong ka wow tympdung ya ka Ukraine. Wei da siat tympdung ko da ki missile wa rocket khlem sangeh ha kiwa boon ki bynta ka ri Ukraine. Tangwa katæ won da man mar de khongpong, namo da man mar de kylla, neibhah hadien wa da duna tiar yakhun ka ri Russia, wei da sdang ko wow pan yarap na ka ri China, ka Ukraine Ministry of Defence da booh ko ya iwi i video ha Twitter, i video wa pynyoo wa siat ki chipai ka Ukraine khlem sangeh ya ki chipai ka Russia. Kamwa da yoo phi ha ini i video iwa da ring ki dei miet, kawa pynyoo wa da siat ki chipai ka Ukraine cha ka thong ka wom chynna, neibhah wa da jur wa lyngngoh. Ka Defence Ministry da tweet ko deiwa ong, wa ki bru wa wan ke, namo ki guest ki wym em u khut i, ne ki wym em u invite i, ym yoh ki wow thiah suk ha i khyndaw ka Ukraine, namo ha i thaw ki nong Ukraine.